This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Uya na ang pagtukar kan mga isyu, bereta, asin mga istorya ng nasyon, kasabay ang balanse asin patas na pagtatar kan mga isyus kanadaw, dahil bigsusurugan, kundi ang katotohanan. Sarabay ang pagandar, programang Arandar Bicolandia. Arandar Bicolandia. Pagiriba ang obserbidor ng bayan, AAA Ariel Andes Arrieta sa programa Arandar Bicolandia. Arandar Bicolandia. Digdi sila sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mga karandar, muli na bangitabi, alas 10 na naman din pagkabanggit isa na yan sa Bicol Net, ano? So, kaswabang mayo kita, no? Arin ang pinutulan, so, naputol, so kabli sa indo, o ano? Okay, so mga karandar, live na live kita digdis sa Bicol Net Internet TV, and syempre, sa ngaran ka na sa Moyang Station Manager, Maestro Nela Toon, initabi si Ayi Andes Arrieta Giraray na mamamati o madadalang nindo sa nasabi ng istasyon sa programang Arandar Bicolandia. Kada alas 10 po in Banggi hasta alas 11. So, gusto tang ipaabot sa mga parantabay na ang programang ini para na ini duman so baga kon na pigapon na sumada kan mga nangyari poon kasuhapon na alas 10 hasta ngunya na alas 10 yo. Mientras nagakurkatorog, mientras naguruhiga, pili na kamukaan mag surusirip kan sa indong cellphone. I-type sa na dyan, kaya hanapon sa nanindo ang Bicol Net TV. Ayan, may link na nindo. Sa YouTube ba kita? Nailing kita sa YouTube. Or YouTube or Latob. Pwede na yan. Bastang mitras na gurigda. Luay-luay yung sanaan mga istorya. Siyempre, dipisil na kung labo-labo arog kan mga programa ta pagkaldaw, pagkaga, iba man po dumanta ito, maratan tawo, digday, pagkaturog na. Kaya luay-luay yung mga kaarandaran. Pagtukar kan mga isyo, mga sumada kan mga isyo sa nakalihis na 24 oras. Siyempre, pagkatapos na kayo tururog na kita. Alangan man kaya, magprograma pa. May programa pa kapag kita 11 to 12. Pero, igwapa, 24 hours na gayon ini yung Bicol Net. Siyempre, sabi ni kunyan, anapod ko kay ni si Kakamping Jemar Bibar, kay riba ko ini dati duman sa Radyo 1 Legazpi. Bation mo nga ako, nag-antabay ako, daw pa man kay niyan foreigner. Mata pa man sa oras na ni. Oy, maray nabanggi kay Jemar Bibar, ano ang istasyon mo niyan? Iron TV. Okay? Sige, kahit happy birthday pala sa imo, maabuno na siya kisarong lang, tayo imbitaran niya sa mga pag-irima sa industriya. Okay, salamat. Then, nanggad na mo yan, nagpaparatext, ay nagpaparachat. And, of course, kaya putol-putol da ako. Sa signal mo ngayon, tabi yan na text. Sa signal mo yan, tadigdi maray dig yan reception sa muya. Ano ang internet provider mo diyan? Mga karandar, pag-urulayan tayan, grabe na naman ang reklamo. May mga reklamo na naman, kamuro bagong internet provider. Pero, reklamo tulos ang satuyang nagkaka-receive. Pag-urulayan yan taon-taon, And, so, dahil pa nakaantabay ka subago,
O, ngunyan, so mga nagasilibrar kan sa indang birthday. Tan na programa ko mga kaarandar sa Arandar Net News 12. So ang mga birthday celebrant kayan, nagapreparar pa sana, no? Ngunyan, pwedeng may mga patapos na, nagaturo taragay-tagay na o nagataragay-tagay pa, pero patapos na. Pero still, ang sabi kan Arandar Bicolandia, taposo nin matuninong sudayng problema sana, ano? An pagkatapos kan taragay-tagay mag-uruli magkaraturog na, ano? Tanganing daing problema. Tatipisilon maagahan tabi mga kaarandar sa karsel. Natangyan naranasan mo na, day pa man. Abo kong marasan yan, pero saka nagkakahiriling ko sana, tapirmi ba kita nagbibisita sa mga municipal jail, nahiling ko, dipisilon ang kamugtakan. Kaya ang pag nabuyong, ang pinaka-the best nagigibuhon tatabi mga kaarandar is umuli magkatipla. Kaya sa pulutan, magkaon na tanganing dai marutuyan. Okay? And siyempre, duman sa may mga kamunduan sa pamilya, bigya ko niyan tama na, talalalo na banggi. Pag nakaburol baga, yaon sa mga lamay-lamay, please observe health protocol. Ano? Iyo. Tanganing makaiwas sa COVID. Natangin may COVID. Okay, siyempre, nakikisumaro man giraray ang Bicolnet TV and of course, ang programang Arandar Bicolandia sa mga nagmumundong pamilya kung itong may nagpaaram na bagang kakamimbro sa ibabaw kan kinaban. No? Normal po yan. Sige, converge da ang gamit niya, pero putol-putol. Iyan ang pigtatarami. So mga nakakabit digdi sa sarang provider, kan paglaog kan converge, rilipat siya, rilipat. Tama lang niya makaskason ang internet na provider na ini, ang converge. Pero hiling nga tabi ni dungon yan, ang mga post sa social media. Putol-putol na daa. Maluyan na daan na pigtataong basta, dahil sinda satisfied. Ginaranan tanan converge. Sayaw nga, nasa social media Uni may nag-text, converge. Putol-putol. Iyo. Kung kaya, napaboran ka ito sa mga binayaan nindo, sa mga hinalian nindo nata. Baka una congested, sulinya niya. Nagbaralyo ka mo, nabawasan sa madaling sabi. Di ba? Kung kaya, salamat so nagharali sa internet provider kami, maski por paano, medyo okay pa. Okay, medyo okay na ang samuyang, ang sa indang serbisyo sa samuya. Iyan ang problema diyan. Kaya nagrilipat para kuron bensirman kan mga ahente na uni na ngaya. Same with kan mga maralaog na provider. Arog talaga yang kaya. Sa primero, engganyohon ka. Pero lately, paratas man sana yan. Paratas. Kaya ako, pigahapot, ano nga yan i-recommend mong internet provider? Tama, pakabit nga kami ki-internet. Di ako nag-recommend because dai ako kumbinsido kan gabos. May malawag na naman da. Ano naman da ito? May sarong pabaga? Kung kaya, ikabita inios sa pangyayari ngunyan, dai tabi maasahan. Ako mismo, mga kaarandar, dai minatubod na magkakaigwan nin kalidad na edukasyon sa panahon na ini, sa paagikan or online class. Pasensya na tabi kung dai ako kumbinsido. Because of this. Although the program of the Department of Education is okay. But, dapat isinaalang-alang ini. Provider, ano pa ini? Ang supplier kan kuryente. Tabakuan bagay stable sa ibang lugar. Okay lang digdi sa muya, mga kaarandar, sa muya biro man mag-brown out.
unless kung igwa sinda ki advisory, iyo yan, mina-brown out. Pero kung ding advisory, mina-brown out man, pero minailaw man sa nataon-taon. Eh kung nasa ugada ka na, nasa ugada ka na kan pagklase, nakatunganga ka na duman sa imong monitor, biglang mag-brown out, remate. O kaya bago magklase, bago magklase, nag-brown out, dahil ka naka-attendance, idadrop ka kan maestra mo. Natangi, pigdadrop, iyo. Sabi si, iyo, taday kang attendance. Kaya, iyan ang dapat ma-resolve mintras nagpupuon-puon pa sana. Dahil na kunyan ini, dahil na antisipar kimaray. Pig-isip, halos nga gabos igwa ng cellphone, halos bako gabos. Pero, dahil sinaalang-alang serbisyo kayan. Siguro sinda, mga makaskason, ang sindang mga internet, siyempre, mayayaman sinda, they can anong apod kayan. So, kaya nindang bumayad. They can afford to pay 5,000 to 10,000 pesos per month if there is na plan ang sarong internet provider. Siyempre, makaskason talaga yan. So, mga pobre, dahil lamang pigsa alang-alang. Kaya ako, mga karandar, dahil minatubod. Dahil ako minatubod na magkakaigwan, hindi kalidad na edukasyon, ngunyan na panahon kan pandemic. Amen. Okay? So, ano ba? Digdig kita sa lado nasyonal ng mga karandar. Ito niya nga, natangi ito. Anong lado ito? Basta, digdig kita sa lado nasyonal. Namuya ko ini, na uminagi sa Sakuyang Wall. Mga karandar, magmati-tabi. So, mga amigo tang pulis, magmati-tabi, mag-react, mag-intra sa programa. Oy, welcome po kamu digdi ha. Pwede tabi kamu mag-intra sa paagi sa nakan pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor or pwede man tabi kamu mag-personal message sa sakuyang account, FB account, bakong bank account. Taday man ako kay ito. Okay? So, magdangog mga pulis. Mga pulis, magdangog tabi. Plano, excuse me, ang plano, ngunyan ko lang naaraman nga ni, na bago na pala ang Chief PNP, marasa pang yung taga-media ini, ngunyan ko lang naaraman, na bago na pala ang Chief PNP, sa katawuhan ni Chief General Camilo Cascolan, na ang plano, nasisan sinalidahan kay ni, mga kaarandar, ang plano, kainin ni Chief PNP Cascolan, nabawasan ang working hours kan mga kapulisan. Gigibuho na lang ki 8 hours. Tanganing, dakula day ni yung katabangan sa sarong pulis, lalo na sa iyang salon, and sabi niya, tangani ngayang makasalamuhan nyaman, ninpirang oras halos an sa iyang pamilya. Pero kung may nagdadangog mo niya na pulis, kung kaya sa na mag-react, kaya sa nakanbuot niya mag-comment diyan. Garo habo kay ni tabi Chief PNP, garo day mauyon kay ni why? Ako may naaraman, nakakaabot sa satuya ng mga oristorya, na igwa ki naga-duty ki 24 hours. Pero ang pagdaw 2 oras o 72 oras. O masaing ka. Sa 8 hours ka o duman ka sa 24 hours duty, 3 days vacation. Di ba? Kaya garuday kay ni an iba mao yon. Alagad pag ipinautob ini, pag sinabi kay ni palibasa chief, kag PNP, masurunod ini. Pero kung ako sa parte ko, kuan pulis, sabo ako kay ning 8 hours.
Abo ako kaining uro 8 hours ta. Sa agama, duty na naman ako. Which, kaipuhan man ko ta na talaga. Kaipuhan man talaga kan mag-duty. Kaya lang, garo mga arrangement ini, kan mga MPS, o kuya kan mga sa batalyon, kaya pag-adalan giraray tabi, Chip, ano? Kunyan. Uni na, ano, alata? Pag-adalan giraray, tanganing, puro, kumbaga, lahat masaya. Ano? Kaya pag-adalan giraray tabi, Chip. Ano dito may sound? Sinali ko na so sounds. Okay. Alat ha? Takuti-kutiong ko ini. O, paano man ini, maestro? Dahil ako tatao. Dahil ako tatao, maestro, tabi kung paano ini ipag-share. Maya, post. Okay? Sarap pa. Option. Paano ini tabi, maestro? Okay na, bahala na. Ika nang bahala dyan mag-share. Fight. Sige. So yan ha. Ano ito? Magpamahaw na kita pade. Dugay. Dahil pa nga ni midnight snack. Midnight snack ngo na, bago ang pamahaw. Buda, makaturog ngo na kita pagkatapos kan programa. Yo. Magdalang ka ngo na sa kuya. Kung may report ka dyan, mag-report ka. Yo. Sige. So, iyan. Dahito aram kon mauyon kay ni ang kadaklan na PNP. And uto pang propose sa PNP na bababaan pa suhait. Tama man yan. Sabi nga ka nag-apply ano nga yung basketball takaipuhan ano ini an height. Okay. Ay mga karandar oras 31 minutos makalihis an alas 10 nin pagkabanggid digdi sa nayan sa Bicolnet TV. Ano maestro, mahanap buhay ko na kita? No reply. Okay, diretso. Wala sa operator ko nag-ihi. Sige, diretso kita mga karandar, digdi na kita sa baretang lokal, ano? Digdi na kita. Oy, kasuhapon, speaking of COVID, guwapa ng gag, sa Nagalbay, may saro. Kasuhapon, sarong, nag-aki na niya, 20 anyos, sarong female student. Yan sa Barangay Maroroy, Daragalbay. Kung sisay man yan, dahil tanan na kay Juan Aram, nasa sa autoridad na po yan, kung ipaaram sa Saindo. Okay? Nailing kong nabasa kong, sige, restoryanta pa sana. Provider. Basa ko, tapig post dyan na nga sa social media. Sabi na, nyetang PDT kayo, kagabi akong walang net, umayos kayo. Uyogon mo, May saro pa. Ito nga ni Converge. Hala. Pagkarayanin daw ang serbisyo, nagbabayad ang kitultol, ano? Nagbabayad po yan kitultol. Okay. Digdi kita sa ibang istorya sa lado lokal. Puro man sa nainikod niyan, pero totoong nangyayari. And besides, ini na ang kadaklan na practice ngo niyan, sa pag-purchase nin mga kung ano-ano sa paagi kan online. Sa paagi. Nakula na bagay ang internet. Biroon mo, dahil ka na maluwas kiharong mo, because of internet, so gusto mo, so kaipuhan mo, na dahil ka na maluwas sa harong mo, because nga ni pandemic, or gusto mo magtipid sa oras, imbis na maluwas ka pa, magkasok-kasok ka sa harong nindo, unian online selling. Ano, mag-commercial tabi kita, maestro? Hello? Mayo. Taraman mo ako, ha?
mahangos kita. So because kan internet, nangyayari ini mga karandar. Alam, dain nawawara mga karandar so mga pigsasabing medyo may kalukuhan. Sa parte kan nagpabakal, minsan igwaman. Bako man gabos na online seller are legit. Minsan igwaman kibudol. Minsan nakitang nabiktima kaan. Pero bako ang bigla tapi nadaraman no di day ko kino because supresyo halang kawon. Marengani so courier. Nga sir, kaan pagkukuata may dineliver niya kan dumanarog kan unit. Baratuhon man siya na. Ay piyagamit ko kaya sumonitor ko. Verdad. Ay man, oraman. Dahil ko na alam kung paano yan na for private chat na yan sa StreamYard. Ora ako nabasa. You're in the show every... Besa na? Okay, sige, Pait. Magsabi ka kapag... Okay. So, nagimata. So, kunyan ko. So, operator. So, chief. Kan technician. Buda, so station manager. Kan... Okay. Alat mo na ha. Bago na pag-commercial ta. Tapuson ko nga na ini yung tukar ko maestro tabi ta. Importante ini maraman kan publiko. Sabi ko nga ni, bako gabos na online seller ang legit. Igwa man dyan kibodol. Arong kaining sarong nagaantabay ko dyan sa to, na biktima ini kibodol. Ngunyan, siguro, pigagibo man ini kan ibang mga nag-order sa online, siguro gusto man makabalos, pero wag naman. Tabakaan mabalos sa tindot tabi iba. Na may may nag-online order, tapos pag ang pigagamit, bugos na ngaran. Kaya, dinaraplos na suyanub-yanub kan courier, nakahanap kan na persona, dahil nako ka, because na iba man nangaran ang ginamit. Siguro, nagbalos sa dahil. Araw pa lang ka ng pagbalos, umorder ka man ki umorder, dahil mo man kuhaon, sa bagay, siya lugi. Lugi man sila, nagbabayad sila sa courier, Yan. Pero dahil tabi ako, dahil ko tabi ka mo pig-encourage kay araw ka ini. Yo? Dahil ako nag-encourage, nag-ibuon tayo ni. Because nga ni, na sala na nga ni, araw ko pa. Dahil ta na pagdugangan, ang mga lulong, digdi sa kinaban. Yo? Sabi nga ni, pagsala, dahil na pag-arugon. Punan ta sa dirita, na gumibunin matanos, bako na ang pagbalos. Ang pagbalos, bako yan kibo, kiaki ninjos. Okay? Mga karandar, bago mapadagos kita sa kayan oras 37 minutos, makilihis ang alas 10 nin pagkabanggi digdi sa Bicolnet TV. Mapadagos kita, makatapos na ang nagkapirang hanap buhay. Okay? This program is brought to you by J-Jan Construction and Supply. J-Jan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. J-Jan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. G-Bros Construction and Supply. G-Bros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. G-Bros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This
is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Pagtukar kan mga isyu, bareta, asin mga istorya sa atong nasyon, kasabay, ang balanse, asin patas na pagtatar kan mga isyus kanadaw, dahil bigsusurugan, kundi ang katotohanan. Sarabay ang pagandar, programang Arandar, Bicolanja, Arandar, Bicolanja. Pagiriba ang obserbidor ng bayan, AAA Ariel Andes Arieta sa programa Arandar, Bicolanja, Arandar, Bicolanja. Digdi sila sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Napalit ako, hindi ka hatali papa. May sexy nga babae nga anyara ni Carla. Kimbaligyan ako, haniya tahong. Dako daw matambok, para tongan lison. Nanganugon ako, para makita ng iba. Kimpalit ko dayon, ang tahong ni Carla. Patuloy habalay. Okay, mga karandar, padagos kita sa programa, no? Oras 30... Ay, sa oras ko, 40 na gayon minutos. Anyway, mga rilumang ka mo dyan, accurate. Okay, mga karandar, padagos kita sa mga istorya. Digdi sa lado lokal. Kung saan na, dakula na mga kunyan, ano? Alat mo na, hindi ang preskong bareta para sa mga parantabay. Ano ka talaga, grabe pa, mga kaarandar, digdi sa satuyang kapalibutan, ano? Kaso, kan nagbabasa ako sa group chat, kan na Albay PPO, lakop na munisipyo, lakop na munisipyo syudad, digdi sa Kabikolan, partikular digdi sa probinsya kan Albay, ang sunod-sunod na buy-bust operation, kan mga PNP o kaya kan mga autoridad, talagang indikasyon iyan na ang droga kadakul pa. Ba't ang mahalon? Arog-arog kayo ni kadikit. 3-5. Kung saan kasubago nagkondusir man na nin buy-bust operation under ka PNP, ay riba ibang mga ahensya kan gobyerno, sa Purok o kaya dyan sa Barangay Binitayan, Daraga Albay, kung saan nasa kote ang sarong suspetsado sa pagpapabakal nin illegal na droga. Ano? So, yaw na siya nakakunkon ngunyan sa PNP Daraga. And piyagibuhan na nin proseso para sa magkakanigong disposition sa nasabi ng suspetsado. Mahalon pala ng droga talaga. Dati kan mga nakaging aldaw, ito kung pigilin ko mga kantidad sa na ito, 1,000, 1,500, ngunyan 3,500 na ito. Ay grabe. Talagang matindi na, no? Matindi ang kunyan, mga kaarandar, ang napresyo kan droga. Kaya pala ang mga nagapabakal kay ni maski nakulong. Ayos, nakulong na itong dati, naabswelto. Segundo man sa nakuatang impormasyon sa mga otoridad, naabswelto. So, kada bes, bigtataraman na magbago ka na. Punduhan mo na yan, tador diretso, patabi mga kaarandar, kadakul na, mga personahe, personahe o kaya mga suspetsado na nadakop na kisarong bes, natawanan ni kaduang tsansa, bigagi mo pa otro, dakul na po kiarog kayan. Siguro, sa kadakulan sa nangani, kan o kaya sa madali ang kwarta sa ngaranin pagtitinda din droga. Pero paano kaya kung natsatsambahan? Kung natsatsambahan kan autoridad, remate, kulong. O kaya ito, kulong giraray siya sa ikaduwang pagkakataon. Kaya, dapat manaram na, no? Dapat manaram na. Dahil bali magtios-tios. Bagay, kung tuod ka na sa igwa, wala ka na maginibo, pirmi na sa nang gusto mo igwa. Maski ang napaagi kan paggawanin kwarta o kaya ang kwarta sa paaginin illegal. So,
Utos siya ngunyan sa karsel. Okay? Okay, digdi kita mga karandar sa ibang istorya. Tama pala sa oras ko kasubago, 40 minutos. Ano yan? Ha ha ha. Mapundo na sin. Ano ito? Sabi kan na nag-comment, mapundo nga yasinda. Garing day ko na nabasa. Okay. So, digdi kita mga karandar, ano? Sa ining pinaluwas ka na Food and Drugs Administration na may petsang 26 pa ni August 2020 ang petsa kan pinaluwas na kasubuan o kaya advisory. Ang sabi digdi sa advisory, basahon ko in toto. All healthcare professionals and the general public. Subject. Public health warning against the purchase and consumption of the following unregistered food products and food supplement. Alat ha? Number 1. Number 1 ang sa kunyan. Ang nasa listahan kan FDA, Surino brand liver spread. Haluyo na ini. At ang kunyan siya na, haluyo ng may rino, pirana na bakal ko ka ini. Bata. Ang kunyan, day naman, pero kay to katibay ko ka ini. Pero hindi tapos untaan pagbasa. Alat ha? Rino brand liver spread. Miracle White Advanced Whitening Capsules Food Supplement. Ano ini? Curcumin, 100% natural and standardized turmeric curcumin. Desa Spanish style bangus in na corn oil. Samantha's dips and sauce, Spanish sardines paste sauce. Natata piga warningan kita kan Food and Drugs Administration sa pagkonsumo kan mga ini. Huni ang rason. The Food and Drugs Administration warns all healthcare professionals in the general public not to purchase and consume the following unregistered food products and food supplements. Sa rason, day man tinaram na ini makakaraot sa salud. Pero they are encouraging us not to consume these products because ang pinakarason is bako po rehistrado sa FDA siguro. Okay? Kaya yung man sa nang pinakarason. Tadai pa man ki na-report na nagadan sa pagkaon kan mga ini. Takatibay ko tabi mga karandar. Kaya ito. Piga sa Rosalida ko yan na chiswis, budaan rino. Pag nagluluto akong kaldereta, may rino. Uto palan, day man sinabing maraot, day man. Pero, bako da rehistrado. Huni na napot kan publiko tabi FDA. Huni na. Natatangon yan sa nakamong Agosto, nagpaluwas nin advisory sa mga konsumidores. Nataon na tabi iyan dyan sa merkado na pigapo din dong rino. Sa kabaga kita kan, anong nangyari sa Indo, tabi mga taga-FDA, kung nakaraot palan iyan, rimati na sa Pilipino, pinabayaan Indo. Baka, iusip ko kamo kay, iurusip ko kamo kay Vice Mayor Jorem Arcangel, Vice Mayor, tabi, sangaran kan arandar, o kan na Bicolnet, sangaran kan samuyang station manager, Maestro Nil Antoon, maray nabanggi po sa imo, si Ay Arieta po ini sa arandar Bicolandia. Yan po, Vice Mayor, mabuhay po kamo dyan sa Hubilyar. Okay? Si Vice Mayor Jorem Arcangel. Okay? Maray nabanggi po. And siringman, sa pag-iribo mo po dyan sa bilog na konseho. And siyempre, kay alkalde na rin. And sa bilog na taga-Hubilyar, of course. Okay? Iyo, aram taman ini si Vice Mayor. Pero day ko pa lamang ini na may met si Vice. Pero time will come
Ha? Mamemit ko man ini si Vice Mayor. Ta, gusto ko man madagdagan ang amigo ko kan mga tultul na tawo. Kaya si Vice, aramtang tultul, kaya gusto ko man maging amigo. No? Pero subako tultul, pasensya na po kamo. Abo ko sa indo maki-amigo. Ako marin na amigo. Iyo. Utuman so amigo ko man na kunyan, maestro, so Vice Mayor man kan uwas. Naging padihon ko kan pagtubong di sa bunyag, kan aki ni pading niri maranyo. Kaya ninong ako, ninong man si Vice Mayor, kaya mag-amigo na kami, magpadi pa. Kada kultul-tul. Kaya so mga bako tultul na mo kita kayan. Iyo, maestro, pag bako tultul, dahil ito pag-amigo. Si Mayor kang uwas, amigo mo, si Vice Mayor. Bako si Mayor, si Vice Mayor. Si Vice Raro. Nireklamo baga si Mayor. Ata bako, si Vice Mayor. Ayo. Okay. Sana magdakol pan mga lahi kining mga tultul na tawong nagsiserbi sa indang mga lokalidad. Okay? Hay na so istoryata. Nagahapot so sa saro tang parantabay natada biyo nagmomoda ihudip ngayang signal ko. Nya nga daw yate. Nasa Metro Manila ini tabi maestro. Bata ngunyan siya mailing. Tamintras nagapapirot-pirot. Tapos pa sana mag 8-8 o mag 88. So barkada ko. Bata nga tapos pa sana mag 88 dahil ko man nga nasabutan kung anong 88. Madalang ngaya ako, mahiling ngaya ako kan programo. Pero sabi dakan ko niya, sige sa nanturo taririk. Ano niya ko ang provider mo ngaya Converge. Manila yan Congested naman kaya dyan sa Indo. Maray pakaan, mag-data ka na sana, mag-load ka kisang gatos pesos. Kaya, pigatsagaan niya ang putol-putol. Siyempre, gusto niya man makadangog ki mga tataramo na Bicol. No? O di Tagalogong ko, pero Bicolano yata ini, si lalabs niya, si Cap Flores. Ano nga nga ni Cap Flores? Lingaw ko sungaran nga nilalabs mo. Basta, maski putol-putol, sabuton muna sana, maray na banggi dyan sa Indogabos, sa Indong Barangay. Kay Cap Flores, nalalabs ni Tikla. Next. Ano ini? Mapundo na sinda magmedya na sana. Maglaog na sinda sa media. Are, so mga puser. Naubos kita ka. Lukutoy ka talaga. Sige. So, dakol mga kaarandar na produkto bagay ni 5. Pero tami 5 ko rehistrado. Bagay, natural man ang ganda. Siyempre, dahil nag-agi sa indang inspection. Pero sa hiling ko, dahil man inikinegatibong epekto sa salud kan sarong nagkonsumo kay nita, lalo na ining Rino, na kada nagluluto, halos gabos na siguro na mga restaurant, na mga kusinero, pag nagluluto, dahil nahalian, bakawan pera dilo sa ubos, dahil nahalian kay ining Rino. Ang pigang alasanta sa nadigdi, natatangon yan sana. Sadit pa ako, may Rino na eh. Ano ba, Maestro Tabe? Sadit pa ako, may Rino na. Kaso, ngunyan sana nag-ako niyan ini. Ipa-pull out na tabi nindo, ipa-pull out na tabi nindo sa mga tindahan. Tadakol kay ni. Dakol kay ni akong nahiling dyan sa maskisain. Kaya, para apon ko niyan, mga karandar, dahil nang unalugod kita magkaroon sa mukha yan iyo. Tibad may mga bagong produktong nagluwas na pwedeng ikaraot kan sa tuyang salon. Pero ang sabi ko nga ni, ako nagprakonsumo kayan, dahil man ako kinamatian na epektong maraot. Yo? Okay. So,
Digdi naman kita sa ibang istorya. Dakulon kitang bit-bit na istorya. Uy, mga nagakuro-karaturog dyan, ano, mga parantabay na OFWs, marin na, ano sa Indongon yan. Sa Middle East, hapon naman ba? After lunch naman sa Indo, ano? And sa US, ano ngunyan, aga. Hindi man ako tatawagan na oras naman. Kaya marin na aga, marin na hapon, marin na banggi dyan sa Indo, ano? So mga OFW ta, mintras nagarilitad-litad, magsurusi rip lamang, mag-intratabi ka mo, sa satuyang kunyan, figure istorya, tanganing, ano ini? Tanganing buhay na buhay yan sa tuyang programa. Ugaring day akong nahiling na kunyan, day akong nahiling na nata maestro day ako nakailing ki comments, ikaiyo. Sa ko yan tabi, maestro hilingong. Pero mga nagadaralang, iyo nahiling ko. Okay. So, oy, mga karandar, particular sa Siyudad Caligaspi, nagpaluwas na ki kunyan advisory an alkalde na si Alkalde Noel Rosal na sarado tabi an gabos nahimlayan tininda naram na himlayan. So, kampusan to, sa madaling sabi, puon pitsa 30 hanggang pitsa 2. So, iba, pitsa 31 hanggang pitsa 3. Parang arog kayo. Sa ibang lugar yan, pero sa Ligaspi, pitsa 30 hanggang pitsa 2. Kaya lang, iyon na iningan yung pigtataram ko, mga kaarandar, na baka dumuman ki pitsa 29 o kaya pitsa 3, halos magkasarabay, iyo man giraray. Kaya ang pinaka-the best kay ni, ang pinaka-the best kay ni siguro, may giraray kay ni, may mag-monitor duman sa campus to. Tanganing may mag-mantener, tatibad mananggad, ay taman yan niyagad sa namaray, pero malay ta nagkasaro so maduman niya kay pitsa 29 bita sirado ngayang 30 hanggang pitsa 2, di ba? Nagdaragsaan rimati manggiraray kaya ang dapat kayan may mag-monitor para may mag-mantener kan napigapod na health protocol sa Campo Santo. Yo. Ano ni? Sa daraga iyo man pa di masarado. May advisory na si Alkalde may advisory na si Alkalde Victor Perete tabi, kakamping Jimar. Siyempre, naman kita nagkunyan. Hindi kakamping Jimar. Pag galing di sa programa ko kita magkun, arandar ka. Sige, alam nga na ha, igwang personal message digdi. Garo ko niyan ini. Hello, good day. This is Israel Ace Nunez from Pawa Youth Organization. Ay, so presidente ni kan Pawa Youth Organization. Yung nag-message po sa inyo, pwede po namin kayo makuhang official sponsor po sa binibuild na pro team namin po sa Mobile Legends po na Sports Expo. Nag-compete po sila around the Philippines po. Ipiling po kayo namin makuhang official sponsor po ng team. Thank you so much. Naman di mo hindi maestro. Sa kuya kaya dahil ki problema yan. If you are watching now, Press Israel Nunez, wala man niyang problema. Pero ang pigataram ko, so abot siya na ka sa kuyang makakaya. Walang problema. Dati na kaya akong nagkunyang kayo ni, nag-sponsor. Okay lang yan. No problem. Basta sa ikakarahay, kan kada saro, bako lamang tabi yan problema kay Ayi Andes Arrieta. Bako yan problema sa Arandar Bicolania. Bako po yan problema sa Arandar Net News and Information. Sabi ni Kunyan, maliit na bagay. Kambog mo nga. Okay. Digdi naman kita.
dati pa plano kan munisipyo sa Daraga, ilipat sa Daraga dati plano kan munisipyo sa Daraga ilipat. Garo nakukuha ako ini, sanan pagka-formulate mo kayo ini. Siguro, ang gusto sabihin kayo ini, mga karandar, dati, ang plano, ang munisipyo, ililipat duman sa Dilapas. Yo? Ngunyan, ang nililipat pala ngaya, slaughterhouse. Day man kimaraot. Normal. Alatang, nag-follow up text, ay chat si Godi sir, asa na po kami ng sponsorship po. Mag-compete kasi po ang sports team ng PAWA Youth Organization po sa Cebu City po this coming September 25-28 po. Representing Legazpi City po. I hope makagather kami po ng konting sponsorship po. Now, wala man sabi ko yung problema now. Wala man ining problema sa kuya. Kaya lang, if you are representing Legazpi City, ranihan nga na nito si alkalde. Yo? Ako tamatao. Hanggat sa makakaya kan bulsa ko, mataw ako. Pero, ranihan nindo si Alkalde Noel Rosal, kunyan bagay ni, you are representing Legazpi City. Okay? So, mga kulang-kulang na yun, pwede na yan sa mga other sponsors. Pero ang pinakainot nindong pasyaran, si Alkalde Noel Rosal, representative nindo ang syudad kan Legazpi. And, siyempre, maestro, si Governor Alfrancis Bichara, garo ma-birthday sa agayo. Inutan tanangon yan, digdi sa programang Advance Happy Birthday, Governor Alfrancis Bichara. Day pa nila aram, ako aram ko na. Okay? Pawa, si Sene, si Press Israel, ranihan man nindo si Gov. Di ba kunya nindo yan sa youth organization? Sa probinsya ka mo? Ranihan. Ranihan nindo si Rondon. Si Rondon Ricaport, ranihan nindo. Tas siya bagan may kapot kan youth organization kan probinsya kan Albay. Since yaon ka mo sa probinsya kan Albay, since an ma-perform youth, an makaipo, ranihan nindo. Yo? Pagday ka mo tinawan ni Rondon, iusip nindo sa ko. Rondon, maray na bang kita bisay mo? Kaya, irira niya ng gabos. Okay? So, anong oras na? Patay tayo dyan. Alas, sabi ni Miss Telma Ibdani, good evening, sir. AA. Good evening, tabi, sir. Aye. Sabi ni Edelbert Yanto. Maray na banggi man tabi sa imo. Okay, aside ha. Salamat sa pagantabay, pero patapos na po ang programang Arandar Bicolandia. Okay? So, siyempre, inabot na kita kang parametras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandia sa lindong kan Bicolnet Internet TV. Giraray, initabi si Ai Andes Arrieta sa inyong nakasabay sa oras na ini. Nagpapasalamat sa mga nakantabay gabo sa Bicolnet. Madadalang man kita sa YouTube. O sige. Sa aga giraray antabayan ang programang Arandar Bicolandia sa alas 12 nin pagka-udto hasta alauna sa Arandarnet News and Information Broadcasting Service. Pagkabanggi sa Bicolnet kita. Sa araw kami kayan na mga naga-online broadcast makurukuron yan sana. Dahil si Rilo Celos. Dahil ki mga kung ano-ano. Yo? O sige, maestro, param na ako. Hanggang sa muli. Thank you very much sa mga nakantabay. Thank you very much sa Bicolnet, sa panginginot kan sa mga station manager, Maestro Nel Adtuon. Okay, thank you. Good night. Patuloy habalay, diretso ko ginluto, simbo ka ambot na, manggin tilawan ko, ako in humangahan, ngan napausa, mapulap. This program is brought to you by J-Jan Construction and Supply. J-Jan Construction and Supply is located at Marquez Street,
Barangay 15, Legazpi City. J-Gen Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibras Construction and Supply. Gibras Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibras Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.